Gajang mabarita gabi barita horas tu paon mata nomor tua di bata. Sa makanauli, sa manadengkan. Molo tumpe kapaso-paso na wataw kami di perjulu. Dabok madihang musuh kepadoan ni nato tua. Asa boras ni pirtoti di pinggap pasu. Hamido na mangulosi, asima roan ituan, tuata do napasato pasu-pasuna. Boha diamu boru nami. Amang boru nami. Oido, wala kita do. Ala na jong dong. Atau ngamang batara guru partarias nama lo. Neng pasato nulos mahami di tiko tuhela do boru nami. Baik damang ma musik na hobar. Alay mo lo siap pangidua do ele-ele nami. Baik damang ma sonak malilay.
Jadi ada noksikop dosian hami namar dongat tubuh nabi dulu do paparan ni Raja Sonak Malila nasa si borong-borong. Dongat tubuh nami naso pasal ulus dobe nabi dulu pardede marpaung do si mangucong nasa si borong-borong pasama tikiot tuhamuna. Do boru bere ibe bere Sonak Malila na mumikon dokok kamu ata pasu-pasu lapasaton dongat tubuh nabi dupulu nasa si borong-borong pardede marpaung si mangucong guru bere dot pariba paraman daw mau lihat ma dihita saluna dihita gora-gora ni asuhuton nasa esok kita namar dongat tubuh boru bere nasa si borong-borong kita namar dongat tubuh Sonak Malila boru bere nasa si borong-borong nasa esok kita sarap pa Waita Oh, di dok tulang nak keningan. Ayo sianon makatai sian boru do tulang. Las di sodo do bore. Boha tulang. Hami do perjolo mado kecudohon nami raja nami. Gabe majalah horas. Jadi dihita nomor pariban. Naro siat desa nawalu. Dang dihatai di son sia simalungun menang nasa diaw. Sana silo pagarong dua silo papuli. Tung sada pehita madok kata nauli ima tu baribat tadison marhiteon hula-hulat tadison. Dos maroha rap tarulima di sudeyaka panggabean. Maulate oh gabe ma siakuk minahoras dihita namar pariban. Tapuji ma tuhata di ganup ngulutta sahat ro di tikyon tuhatara dohat tuhangge totong marhahi pasok kita di bagasan di sude dinas niroha dang alagogotay tuhado na sude di patuk dia kapadohata marhitehon dia katamiang marhitehon dia ka hula-hulata. Oh maaf nakining ngasapadohan tu hubasa tu nabaruna. Malatung hatap pe inanguda no katanam ini hubasa tu nanguda. Tuson mahita saluhutna boru nang songon na adong di papan bunga cucu opung fitnap tuson masude alana dison dohami khusus yanaka pahopu makana marpangido kami alat dohot kakak na kandungan non adong songon lagu permintaan nasida wado Andre dison main nami BG Jusara main nami dohot anak nami puji Tuhan toktong tapasahat mau liatin di rohata tutuhata peringgan basai di siala sidot holong di rohana sahat tutikyon dengga dohuida hami sude ulauni saluhut nai dangalani gogota alani bahasa ni Tuhan ido tuhita jadi sadari ope main nami doha anak nami nunga majalo pasu-pasu perbogaso kamu sayang get ma rumah tangga muna gabe rumah tangga nadenggan langgeng sampai anak cucu cepat dapat momongannya biar tambah kebahagiaan di keluarga kedua belah pihak. Di son sudi dohami sian mewakili cucu-cucu opung pinap diwakili oleh Andrea.
Satu kos sudah. 1085 Avanza, tolong dulu dimundurkan di depan gereja. Kami mau keluar. 1085 Avanza. 1085. Amang, ina, kalau rok kamu najo. Mau lihat ya? Kami dari cucu Opung Pitnap mengucapkan yang pertama itu selamat berbahagia kepada itu kami, Sarah, Nabi Tupulu. Jadi di hari ini adikku udah menerima pasu-pasu, yang artinya udah naik jenjangmu satu tingkat, Dek. Udah ada tanggung jawabmu yang harus kau pikul, yang harus kau emban. Bukan lagi ada masalah apa-apa, tetapnya bisa kita komunikasi. Tapi yang pertama itu udah jadi ke keluarga ya Purba. Dan ke depan kami berharap itu semoga di naiknya jenjang ini, jenjang pernikahan ini menjadi keluarga yang bahagia. Dan semoga Tuhan selalu menyertai keluarga kalian. Begitu juga dengan Laiku, Lai Purba. Udah lama kita kenal ya Le. Lai, kami kenal itu sosok yang baik Le. Jadi begitu ada kami dengar informasi bahwasannya ada rencana yang baik Le kepada itu kami ini, kami sangat senang Le. Kami sangat berbahagia atas rencana yang saat ini kita lakukan Le. Jadi kepada seluruh keluarga besar juga inilah awal momen di mana kita sudah menjalin hubungan keluarga. Kalau ada yang kurang, ada kendala di mana kita bisa saling membantu, inilah momen awal saya rasa untuk bisa menyatukan hubungan antara keluarga Purba dan juga keluarga Nabi Tupulu. Jadi itu arong di babung hami songon lau manuhor nahro na empuk-empuk ate. Jadi dia mah na bui si banon nami alana na sumungkip hami mabuat sian si borong-borong. Jadi di tunai ho kami mate jala asabui merpakai tunadenggan itu dok laiku, semoga bisa bermanfaat. Songoni mak. Jadi songon si pasaton nami sian keluarga besar Opung Pitnap Nabi Tupulu terkhusus dari cucu i pasatami ma sejumlah 3 juta rupiah. Di tabay dong ama. Horas berjalagan. Daw, alana hita ras saparjongjongat do rajay. Upasatami itu hamu hula-hula nami. Mau lihat ma kita saluna. Jadi tu pengantin selamat berbahagia ma do honon nami, kamu itu do tamu le. Ison ibu kami ulos nagajang setoro rabu. Upita ni rohanami si gajang umur ma dia mur setoro pinopar. Jadi tu songo dia pe ulos na ibunan nami on. Las ma rohamu. Uloson mangulosi badamu, angko mangulosi daging todemu tu hatairo. Jadi soni pe atas kami las ma rohamu mat jalu ate. Amak permusik kami. Baik kamu ma. Sila yang katumbay na amak permusik. Nah, no saweran na. Satu ref. Olah. Boy rai kan? Bodoh lah, coba coba.
demikian tu dongat tubuh nami nau rabot nami manang naro sia sidikalang parongil do perdamaian sama pertikia tuamu. Di tanah roja sidikalang siapa rongil do siya desa nawalu na di sidikalangon asa tu sama ita. Tapake partikino tertapajonok. Tuson mo ita, tuson. Jadi buadi ita. Dos marwata, sadamahata, sokoninang boru bere. Jadi makatai mahita. Tarlumobi ma di dongat tubuh nami naro sia si borong-borong. Apar sidoli om mahami dongat tubum nadong di sidik kalangon termasuk manadong di Kabupaten Derion siapar dami ado siapar rongil. Mangadopi gokodok jauh-jauh tarlumobi diho akang beru om mahami makalason ulaon ni yana kota beruta nama jalo pamasuk-masuon las maroham ngatababe bilang-bilang di tonga-tonga ni keluarga lamu ditabay tuam maholong dihita namar donga tubu tuaka ari-ari na mangihut mola songon ipe hata na jepek na buhi pasatami tu keluarga bonania suguton las maroham. Jadi las songon ima diamo amakela tarlumobi diho boru no mahami ibotom bapamu edam keluarga besar na 70 na di sidik kalangon bereng matorop naihami maka lason ulaw mo di bagas sadarion di nama jalo pasu-pasu hoinang dohot helakos ipurbaon sadado tujuan na tamiyang nami asang giat rumah tangga na denggako rumah tangga siti ruwa dohot helakot tu hari-hari namangi huton dilas ni rohanami pasahaton nami manon ulos nagajang ulos sitorok rabu ang giat di rumah tanggam gajang barita gabe gajang barita poras si torop pinoparho tu hari-hari na mangihuton. Atong dohonon nami ma, songo kata ni silup-silupan ni nama tua, baliga mapagabe na tinabot-tabuan, arim maboru gabe dohot telakon, takas mahamu masih paululuan, lumobi maboru masih haholongan. Tamiakonon nami mamusiatong, asa tujuluan ni arion, tubuan lata, tubuan si koruk, didolok ni purbatia. Tamiang nami akaula-ula muna, dohot hami saluhna si tubuan anak ko si tubuan boru dongan mo may saur matua patik kujur patik tutapin itapian tu dia pihamuan ng mga laka duksal pulau ton tu si mahamu dapota parsaulian sahat masolu sahat matubutian ni tigaras duku pasahat tami perhitian ni tamiang nami margitian ulos boru hasian dohot tohela sahat mahugabe takas mahuas so ni mate sarata maita amang namalo nami asal pasatami dalam ni pasu-pasu nami marhite ulos nagajang ulos sitorok rabu bay manahon partusi alay tong mamar pangidua kami sonak malelama
Idia opo Kristiani. Idia omong. Di rombongan nasian si borong-borong kecuali hula-hula akan nasopasaat ulos dobe hobar tunata jalobe dia ka Roma ita sude dongas sahuta ale-ale sia naik mabar sia pasar sia naik SMA 2 sude mana huari rombongan ni barboru di luar di hula-hula tu somma ita na siya na mabar, siya na SMA 2, siya pasar, dot sude ma rombongan ni ale-ale sude masuk mahita. Jadi songoni madita rombongan ni ale-ale na ginok ko ni asuton na 70. Asama natapak kita sa sude dinalapas sa ulos. Suak songoni ma naruhan nami. Sude ma do akapunguan tu semua, akapertukuan ni semua nasa ale-ale sude. Dongas sahuta na siya naik mabar siya na SMA 2 siya jalat tarutung sudema tayo rombongan ni Barboru kecuali hula-hula ni na 70 na siya si borong-borong. Jadi mau lihat tema di hita sesuai itu kora-kora ni hasuhuton rajai raja na 70 siap kita estem dos roha jalat tarutung laos disima dongas sahutan nami jalan terutung sekitarna asarak mahita mengadobi pinasah atau tudongan sia dongan nasian SMA 2 dohot nasian aik mabar olo estem do pertukuan pinasah atau rak mengalusi hita. Jadi songni mari hita masih ala palapat tai sonari hita nasian kompleks SMA 2 STEM do pertukua song dia. Jadi gua udah percolo masa sahamu percolo Pak. Inarahaku taparasi yang metiki di jadi imam oleh hati matutu laos disomma punguan na 70 ala dahahang bapak ni Sandre doh dahahang bapak ni si Ipan masuk do tu punguan na 70 dihita punguan ni si Raja na 70 boru bere ibe bere las disomma hita Roma hita asamar natapak kita mangulaho silota jadi dison do pengetua nami opuni Kristian pengetua ni punguan ni na 70 boru bere ibe bere kecamatan si borong-borong opuni si Kristian asahataho katata amang Jadi molo menurut tahu ala naung saya mau sudah naking madok kata bau pasak ma tu hamuna madok kata. Jadi ima dohoton pinasaha ma tu STM SMA 2 do dongas sahuta. Horas jala gabe, isod do hami abang, udanganmu sian komplek SMA 2, STM. Do ngat sahuta di SMA 2. Do partokoan, rodo hami sude di jauh-jauh muna. Nah tapi sison nak kadongan, bahas benom mak. Ate abang dok kakak. Oke.
Jadi sama ni mamalama masih hak kita. Adong go pertukuan nida amongon tulu. Ang mana sa jalsa daron. Ang sanak babar. Sema dua. Do pasar. Tulu ma pertukuan nida bangun. Jeroro sudah hami. Adong go ulo si pasar nasa pertukuan. Sama ni ma. Dehoton din hama ala amang padita nami amang nababan. Adok silo hono muna amang nababan. Ngabe? Jadi iman tutu si sadaha tamay tate. Jadi di son dihamu raja ni hasuhuton raja purba di son rohami sedisana walu ima horong ni ale dohot akka organisasi na dihuton ni abang Rio na 70 ima turang. halo jadi ima tutu tung sada pihami sidokata sudima dapotanuli mamereng ditikki hita per musik nami Alusi per musik. baik kamu ma dihami musik na hobar tusi sapubor nama bay namang Oke, mainkan. Nagirangi mabain amang. Ay torhubo todo pangidon ni natuton. Nagirangi ala baga do pangil. Oh, edeha Cristiano Unido ape moneate papa. Kasih seperti sungai, kasih
Arong dobe di luar ni hula-hula nami rombongan sa si borong-borong na so pasaat tonulos. Dangarong be soksoninang sa sidik kalangon. Jaya dorakso tu hula-hula di anakku si madokon asa tusok kamu disok kamu mau dia si madokon ngadi dia hamu si madokon ni si Madokon, anak kami Sirian, dot sudah mana kami anak muda. Lanjut matulang. Sabar Jo, adong dobe nasi buat anak. Sabar Jo kamang baru ate, adong. Buat bayi non, na marulaw do hita mo lotong songolok pe sa peborngin. Sabar mahita teh. Tian, pato piamang. Jadi disok ka mamang nah nyon ngadi ho amani Marcelo nyon nah ulu na bang mo. Jadi songo ni mak. Diho le doto iboto nami. Jadi boru dokter lah. Aduh pau, memang alani suntuk berhorwa. Memang nalu bermaksud. Alai wajar deh, kate ngalam batu. Itu dokter dah. Nakaning dakuha tao. Niyama songogat kini manuhor podomam. Bolo hurak pangidu sena. Alay bolo lobi unak pula paulak. Dahito dah mekil ho. Bolo hurak pangidu sena. Dahito dah las marwang. Nonton dah. Dah nanang ah ay laku. Jadi songo ni madiho lay doto ito. Diso jong donuain salu na akay botom. Adong nasolok di hati-hati na gopang di pusu-pusunan ng pasahaton na tuhamu. Sa mabartiga tuha bang nukumatata. Magate.
Ito nga ngajari be ulah uton pangiro kunyan burju-burju moho makin penyabar tetap rendah hati mau kayak mana pun tetap rendah hati baru jadilah kalian keluarga yang baik dan terencana bukan asal-asalan untuk mengulangkan adat atau apa segala macam ini benar-benar matang keputusan kalian udah burju-burju tu layon aju masa malu mau maju jadi itu aram saudi sila no kutuho jadi on asa songon ala soham do like ku burju-burju mulai tu tokot na burju don penyabar don jadi itu songon ima Ba tapasa do surat nih baro. Apa Ni dah kurang dah. Do surat nih bahasa tami. Gak bisa lohor. Asa dong hitung-hitung. Jadi ba ngasih kok be. Jadi asadong dalet tamana majalang leta do pariban. Oke. Tusok kamu itoku. Dang bilanglah selamat berbahagia. Dokon itu dokon. Agak ya. Dongan nana berbeda dongan nasungod dia. Jangan nangis. Kasar. Tangis kebahagiaan. Bagus-bagus kan dia. Tahu ya aku semuanya. Baik-baik kalian ya. Tetap komunikasi sama aku. Temani aku juga terus. Jangan sering-sering kalian berantem. Gak suka aku. Besar, sama berbahagia ya dek. Gua bilang Anggi. Ngapa Korawanggi kan? Dodo, Anggi, Brian, dan Jai. Selamat berbahagia Mariamuna 2. Sada mahamu komunikasi yang baik tuh hope Sarah unang say pasip sude nggak boleh behomak kata itu ibana hope muladong nahurang ajar yang kita jaga ibana lungur rohaku nang alana dilakai hamu au ale harap rohaku sada mahamu saleleng-leleng na aju may bana elek may bana ajar-ajari bana gonang dahurang na ngaboy be mo rupa nukuna mo tuaw kan dang sesudah besukuna mo tuaw narong dong mo mertukar pikiran dade manang bohape hope ikon mangoloy do diajar ni amatam ikon boy do diajari unang be keras kepala ngalam godang be kuota nami mermanja-manja tu bapak alana nga keluar beho Arina. Dang seberbeda behita ikut disulangi ngaholan. Oke, suka mula. Songopang itu ami kulkas 2 pitui saha dondongan ini jabu malah. Oke. Pas maroham dade bahagia selalu cepat dapat momongan.
Pokoknya sadam hamu nang base berbeda-bedai hamu godang BG sebelum angin-angin goncang-goncang. Oh. Tapi masih bisanya kalian sama-sama. Masih ada sampai marga sekarang. pribadi cuma Togu. Udah, itu aja. Bain na Mekel. Bikin sotik. Tujuh gultuson. Parjolo Mekel sama katai. Untuk Kak Sarah, bahagia selalu, sekarang udah berumah tangga, semoga berumah tangga yang baik, takut akan Tuhan. Untuk Bang Brian, jaga Kak Sarah. Jaga Kak Sarah, Bang. Jangan marah-marahin dia. Mekel lang ganing ending na tayo. Mamanggi. Busuk dia. Kalau ada masalah kalian, jangan diam-diam. Jangan diam-diam. Bisa kalian semoga keluarga kalian takut akan Tuhan, dilindungi Tuhan kalian. Semoga cepat ada anaknya. Amin, amin. Udah ya, makasih. Kasar. Maaf ya, salah. Selamat berbahagia ya Kasar. Semoga kalian dua panjang umur, sehat selalu, diberkati Tuhan. Oh, lo Bapak. Lanjut ma Bapak. Jono udah si borong-borong tuh son. Untuk Bang Brian juga, semoga abang bisa menjaga aku dengan sehat Oke, selalu. pasti dijaga dengan sapam. Malo na iba, kau lulakon. Pokoknya selamatlah untuk kalian dua ya. Love you. Oke, Bapak. Oh, saya naik. Odang tangis bion. Mikil namon. Lasier matakan. Kasar, selamat berbahagia, semoga Bang Brian. Semoga jadi keluarga yang bahagia, takut akan Tuhan. Ini ada sedikit hadiah dari aku, semoga bisa berguna untuk kalian berdua. Selamat berbahagia. Olo nih mau berian, itu terbuka mak. Arang dope. Jadi songani madi holai dokto itu. Belgahiyat do rohani akai botom dok peribamu. Naso di boto do madok. Alai di tikion. Di dongani Tuhan. Jong do nuaing ibotom do paribamu. Do saluhutna nama kaholong ho. Marhite tangyang nyakai botom. Do akka paribamu. Dabok madi hamuna dua. Songo padoan ni na tua-tuai. Dakkan ni arirang main nanabea di tongaonan. Badam muna manaso jadi sirang. Tod di muna ma marsi gong goman. Amang na malonami. Ise. Bah. Toy, tadi kesongon anak ni surat. Kau usah takut, malam ini milik kita. On ngai mulai lugun. Buat kakak sama abang, selamat ya bang buat kak buat pernikahannya. Iya betul yang orang Pak Tua bilang,
kakak itu yang pertama, nggak cuman dari keluarga kakak, dari kita satu huta, kakak baru yang pertama kan. Buat abang, mungkin banyak kekurangan kakak kami ini, semoga abang bisa sabar terus buat kakak kami ini. Kakak juga yang kuat untuk semua hal, semoga kakak tetap bahagia. Terus ingat janji abang ya bang, perjanjian kita. Bahwa rumah abang tetap selalu terbuka untuk kami kan bang. Semoga bahagia selalu ya bang kak. Amang nama lo nami, Bajo Musik, Pariban dari Jakarta. Oke. Hudur. Oke. Jadi songoni mah dihamur aja nih amang boru nami marga putra. Adorang saugora hami hula-hula nami. Di sona dong do siak kami. Songon na ulus sorpi nama nitip. Sedia gorang onaking. Ono 15. Masa tamu masih nih. Lihat ono 15. Tabay mah gabi ono plonong. Ya. Biasa lagi hula-hula. Oh, 70 yen. Ale to mak kasang ono 25. Ono 25 mak. Hamu ana bay 5 naik asa 70. Baru nami angkat tuh. Baru nami. Nah, gabi majalah horas. Jadi songoni mah dihamu saluhuna hula-hula nami. Dang nama ngurangi sangat muna hami raja bolon. Alai molo boy siap pangidua do elek nami. Sali masuk mamu saluhuna. Anope pasata mi akapertinggia songo martangga jojora. Songoni mah pangidon nami. Asau gora hami sanon raja nami. Gabi majalah horas.
Tulang nami siahan dot tulang rorowot toga torop. Tulak siagian dot tulang nasian lubang galung. Tulak tapugolon dot robonganna. Romamu akarajani hula-hula. Suaksone nang hula-hula nami sudi hula-hula na marhamaranggi. Si Laban, si Marmata, si Manukalit, si Aturi. Di sama Romamu ka raja nami, raja ni hula-hula. Dot hula-hula nami naso bodo pe panggo ikoray hami sada-sada. Ay, do ngawro daw. Muah. Tulak siya dot tulang rorowot tuga torop. Siagia dot tulak sian lubang galung. Tapubolon hula-hula na maramaranggi si Levan, si Marmata, si Manukalit, dot si Aturi, Romamu karajane hula-hula. Si Burian lubas si Alaman. Tulang namis si Burian lubas si Alaman. Ada to dianggiku Raja Siapudan Rustam Silaban Pasaton Ulus Nasiap Parapat. Jadi dia musuh dia ula-ula nami adorak so di pasatamu ano nakahatan na uli do ulos torok rabui tuburu do hela nami bere muna mula maju hamon no tingana muna rodo kami non lau manobba-nobba hamu akka raja ni hula-hula alai do non nami sa undo ni nama tua molo tuk songod dia pe na boy ipatupahami lasmaro hamuna lau majalosa ninna na tua-tua dak sudat turung nakso sakok palia dak sudat di tabang ulahunum nakso si patupahon ni tangan naso sa dia atau pasama tuhamu hula-hula nami. Jadi songoni mari takkan maramarangi siahan nasa sigabogaboro sa corong-borong ala nungaro gora-gora nihu pamurota asarade itarison. Jadi esok kami Olo tulang. Jadi esok kami bere yang kedua Roro kami tutu tulang muna sa corong borong manggohi gokodo jojo ni si madua muna dalam marlas nero kami di pada tikion ima di nama muka paruma tanggaun na baru hamu jalan nunga tapak ipa porotami hamu nakingan tubagas doron itu hani sanggiap matutu dilihat Tuhan ima pasu-pasu naguki itu hamu jala rumah tangga nauli rumah tangga nadengganon di jolonia kahami dolma terlumubi ma nang di joloni itu hatta di pangidon nami marhite ulus na wak kami di partikenon dala don dala tangyanggo tutuhani asanggo namangalya pasu-pasu tuhamu tuhatta de batado anggiak matutu dioloi tuhatta de bata tangyang ngami ing tibu dililita dor hamu bere asang giat dorma narga hamu di joloni tuhani tuksongoni pe hadasak kami lasmarohani badan lasmarohani tordimu aso ujungaku mapak dohaku so katani pasa pinatiko kudur mena tutongan ni tabian tusiau mangalaka tusima dapota persaulian emet sida betul ma perlinggoman di Siborok depataru nomor 2 horas-horas mahamu di Paroro ipe bere moluku pasatamen nululuson
bitang narumirisma tuo bunna sumorop. Anak pede amuriris, boru pedoktorop, duduluan nariom. Butima, ibe emang permusik kami. Nang mabadulus mahami tu bere nami on. Sialas nirohan nami, do pikiran, do ate-ate nami. Baik kamu ma nau bertuji.
Mulai tema dihamona sudi nasa hula-hula nami. Suaksongoni nak sudi hamu pariban nami. Nasubui noaeng kepak jojor. Pugorahos sada-sada. Nung atutu di pasat tamu ulos toro rabu ulos na gajang. Anggi amatong gajang ma barita gabi. Gajang ma barita horas. Bigi umu sian hela do boru nami beremuna tulang. Jadi katulang nat tulang bariban rodo hami lao manob bahamuna alay dong do hatani nama dua nama dok dak sudah turung nak sosakot balia dak sudah tiba mangulahon uhum natas so ipangano si patupon ni tangan naso sa dia ibe karaja nami hula raja ni hula karena tulang bariban nami Roma ami lao manob bahamu amak pada nami baima godak sobay baima nahubar tusi tinggal baik
Songoni ma dihamu raja ni hula-hula nami. Natulang nami sudi pariban nami. Molopik soy songoni nabuhi tarpatu pahami lau palas rohamuna. Anggiak matong bokamu ditangyangmu tujuluanon. Asanggiak boy uja garsiani boy patupaun nami lau palas rohamuna. Saur-sauran nami ma songoni dok ni nama tua. Bagot do nomor halto dulu dorobean. Oras mamu raja ni ula-ula nami dok kapariban nami nama jalo. Saya lam tugadda nama dihami ya nakomu nama ngalian. Songoni ma paduhan nami raja ni ula-ula. Jadi mulai ma dihamu. Si raja ni pemoron nami nabi tebulu. Teda mahamotong anak ni raja anak ina mora. Nama lo mahamotong nama nubut akka hula-hula muna. Takasulo bere kami haroro muna sialas ni roha. Di pada redo kamu do las ni roha muna di partong-tong kami. Pola rotong be kamu tangan nami marbunga-bunga. Sang dia matutujuran narol. Lam di tabai tu amadi hamu kapas basui do tak kapat cariani. Asal honok kuma tuamu. Sinur mana pinahan gabina di ulamu. Martabat-tabat mak kapat cariat tiak katikinan aku. Tuksoni be hata cak kami. Las marohani badan, las marohani. Matutu raja ni ula-ula. Songoni ma dihamu ampar musik. Alan sepulan nami ma godang nami, Dr. Rami. Tinawa mu tio binatu panuhatan. Ban ma dihami godang si tio. Las padomu matu hatan-hatan. Sojohita asuto asa tapapun. Jadi songonima dihamu saluhuna keluarga besar Raja Niamang Boronami Marga Purba. Suang songoni dihela doho Boronami. Dinang ris songon nama nabur jojor main na songon nama nuani. Pasahaton nata pasugabe pasuhoras sami saluhu na ula-ula muna. Doho rombongan nami. Raja ni boru. Apu me tu apu muna. Tua ma tua baramuna. Jala jujung mayatong di sima jujung muna. Asatiko may nainggir-inggir bulung nai rata-rata. Martinagi marbidege mamatan martua de bata jalan apa sauton. Surya kana pinarsita ni rohamuna tarlumubi dihela doho Boronami. Atong dihamu saluna dohonon nami masongon hata di pangapuor Raja Niamang Boronami. Tur-tur main nadur tio-tio main na hata ni lote. Hata nauli na dengan na upasatami sayunang mamuba sayunang mamose. Asa horbo si tipo takut umay na tu horbo si sabang nawalu. Parbutua mangalili permata mau ngalu-alu di bara yang ko manggaga di baliado yang ko mangalu-alu. Hata nauli na pasatami Raja Niamang Boronami apu hamu mai hot martongan ijabu. Matutu raja nami nungka di pasat tamu beholong muna tuhami marhite ulos di badan nami ulos nitang yang muna imatu partodon nami songo pangapun siang hami raja nami. Naburat tano-tano may kopang di atas batu. Sude poda marhite ulos nasehat doa katang yang muna dihamuna hula-hula nami margane pitubulu tiap puhamu may martongan ijabu. Matutu. Jesong nima raja nami nabi tubulu alarong do piaka hula-hula nami mangalak sangap hami tulang nami nahampun. Hamudan no manogu bere munaon martongan di bagas. Alai dang sahat dope asal gorahami hula-hula nami Raja Guguk do lingga partikianon di pasat tami tuhamuna tulang nami bona tulang nami Raja Guguk do lingga udah kami tikion ai dia hamu tulang bona tulang nami Raja Guguk bain panomonomon nai
kahula-hula nami na foto Bapak Roma. Narole, Jojo ni Barbarota tuita perkara lagu, suang-suangan ni ang barusan, suang-suangan ni ang tulang namin sa Barema. Kapag maju meta tulang. Sebelum kita pasat, acara untuk laulat tada jaguguk. Sudah